Apni naam kina ase? Daniel. Daniel. Acha. Alright guys, good morning and welcome back to the channel. To aro aji bi ekta notun video anise. To kila ase koile to, moi khali vlog te senior khan la, mohan la hostel hi dikhai thake na. To aji to junior khan la hostel dikhai thake. To oi, takhan ke aro kotha olop ekta duita huti bole ase. Aro takhan la room tour kuri dibo de. To kunba notun sai ase koile to morom para subscribe kuri napahoribi aro like, share kuri dibi. Aro kunba previous JNV student ase koile to comment kuri napahoribi de. To acha, thik ase, to aji la video to tate start hobo. Aro bishi interesting hobole ase. Takhan bi bishi excited ase ena video banabo karne. To yeah, keep watching and stay tuned. To guys, etu wala ase de. Takhan la hostel to. To tate jaina dikhai dibo aro sai lobi. Weather to. Pani bi khirise aji morning to, hoile bi etia to bhal hi ase weather to. Jina dikhai dibo de. Moi ene question khan huta ke olop galti hoise, mistake hoise koile to ene forgive kuri dibi na. To iman to, iman etu khan la to question khan huti na, etu iman to nabanai na. Etu para galti mistake hoina thakise koile to maaf kuri dibi na. Etu channel te pongji na ase de. Sai lobi. Junior khan la room ase etu. To etia takhan olop preparation te jai ase na. Bedding khan banai ase etu. Etia bitor te jai na takhan la reaction khan sabo de kina thakibo na. To bishi excited ase moi bi dikhabole na. To takhan bi bishi excited ase. To ya, kunba takhan la, mohan la parents khan, takhan la parents khan para sai ase koile to comment kuri dibi, saise koina na. Ya, takhan la reaction sai lobi apni khan bi. To etu ase. Sai lobi. Chalo. To takhan to etu ke call kore de. Parents khan ke call kore na. Tate card dhalibo aro etu ke call kuri ase. To guys, bitor la entry to ena ase de. To exam kina di ase? Bhal, bhal di ase. Oh, aro apni la naam koi diye na ekbar. Wangnyem. Ha? Wangnyem. Wangnyem. Aro ki bosti la ase? Todok. Todok. Oh. Apni la parents khan para bi sai thakibo etu video to na. To apni etu JNV te thaka to kina ase aro kintu ki message dibole mon ase? Bhal pai thaki ase. Bhal pai, bhal pai thaki ase na? To, bro, apni la naam kina ase? My name is Tonying. Tonying na? To ki bosti la ase? I came from Todok. Oh, to tate thaka to kina ase to? Bhal ase. Sob bhal ase na? Aro purana school te pura na, JNV te pura etia to bhal ase? Yate purai bhal ase. Yate purai na? Acha. To, apni la naam koi diye ekbar. My name is Joy. Ha? Joy. Joy. Ki bosti la ase? Senga Chungyu. Senga Chungyu. Oh, to apni la parents khan ke eko kobole mon ase na nai? Ha? Eko kobole nai? To apni la to? My name is Yoman. Yoman. Ki bosti la ase? Senga Chungyu. Senga Chungyu. To apni eko kobo apni la parents khan ke? Etia to bhal ase. Bhal ase na? Acha. To apni la naam kina ase? My name is Manpa. Olop jor para koi na. My name is Manpa. Manpa na? Ki bosti la ase? Pungkung. Pungkung. Oh. To apni la parents khan ke eko kobole mon ase na nai? Moi la parents khan ke moi bhal ase, takhan ke bhal rakhi na koi ase. Oh, thank you. To apni la naam koi dibi. Panang. My name is Panang. Panang na? Class kiman te ase? Six. Six te? Acha. Ki bosti la ase? Senga Tangden. Senga Tangden. Acha. Hello, hello. Apni la naam kina ase? Chingmai. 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 Chingmai na? Bosti to? Taubu. Taubu. Oh. To exam kina di ase? Bhal para. Bhal para na? Aro apni la ama baba ke eko kobole mon ase? Mohan bi bhal pai ase, ami khan bi bhal pai thakibi. Acha. Mohan bi bhal puri ase. Bhal para puri de. So, to takhan la bedding khan ase de. To aji to senior khan la room bi dikhai thake na, to aji to junior khan la room bi dikhai di ase apni khan ke. To bro, apni la naam kina ase? Tajan. Tajan. Oh. Apni la bosti naam kobo paribo? Tizit ase. Tizit? Acha. Aro apni la naam to? Kiying. Ha? Kiying. Kiying. Oh, ki bosti la ase? Taubu. Taubu. Aro sob study kuri ase de tate na. Hello, hello. Apni la naam kina ase? Angmi. Ha? Angmi. Angmi. Oh, apni la bosti la naam to? Torok Chinga. Dudok Chinga. Sob apna la bosti bishi ase na, ena tate na? To apna la parents khan ke eko kobole mon ase na? Bhal ase, ena. Bhal ase koina na? Acha, to, so, to guys, kunba tahan la parents khan sai ase koile to na, morom para subscribe kuri dibi, aro comment te koi dibi. Apna naam kina ase? Hanlong. Hanlong. Ki bosti la ase? Phuktong. Oh, to class kiman ase? Class 8. Class 8. Apna naam to? Honthip. Thip. Honthip. Ki bosti la ase? Dodok Chinga. To apni la na, apni poila puri thakise, ki school te puri thakise? Green Valley School. Green Valley School. To tate purai bishi bhal na, Chenri te pura bishi bhal ase? Tate pura na? Acha, to, acha, thik ase. To, etia last compartment, last question ekta hudibo de. To, apni la naam kina ase? Mera naam Khamyai. Khamyai. Oh, ki bosti la ase? Mon bosti la. Mon. Mon bosti na, Mon village na. To, acha, to apni purana school te, ki school te puri thakise? Purana school to Green Mount thakise. Green Mount, Mon te na. To, acha, to tate bi bhale thakise na. To, sobse bhal to apni kote feel kuri ase? Etu Chenvi te na purana school te feel kuri ase? Duita bi bhal ase. Duita bi na. To etu to first floor ase de. Etia next duita floor bachi na ase. To sale washroom khan ase de etu to. Etia uthi jabo. Acha, to guys, the second middle floor na. Acha, to apni la naam kina ase? Yanai. Olop jor para koi na, olop jor para. Yanai. Yanai. Ki bosti la ase? Nyasia. Ha? Nyasia. Nyasia. Oh. Tate pura to bhal ase na, na apni ke? Bhal ase. Oh, class kiman te ase? 6. Acha, thik ase. To, apni khan la na, apni khan la ama baba ke eko kobole mon ase na, na video te? To tai olop sorom khai ase. To eko nai, bhal para puribi de. Ha? Longpam. Longpam na? Ki bosti la ase? Chingkao Chingyu. Acha, so guys, etia last te, last top floor te ahina ase. To apni la naam kina ase? My name is Mister Pukai. Pukai na? Ki bosti ase? Wakching. Wakching. Acha, to tate pura bhal ase? Bhal. To apni la family khan ke na, apni la ama baba ke eko kobole mon ase tate thaka? Eko kobole nai? Chingyan na. Chingyan na, bosti la naam koi dibo paribo? Wakching. Wakching village. Wakching village na town? Town. Town na. To, acha, to apni la ene family khan ke na, eko message dibole mon ase na, apni yate, apni khan tate thaka na? Bhal para ase. Thik ase. Bhal banai ase de. Apni la naam kina ase? Daniel. Daniel. Acha, ki bosti la ase? Wakching. Wakching na? Town na village? Town. Acha. Acha, to guys, khatam hoise. Etia to town floor te jai na, etia to junior khan la talent ki ase, olop dikhai dibo de. Tahan ke ekta song compose kuribole koi dina ase. Acha. Keep watching and enjoy the video. Guys, moi etia tahan ke ekta song compose kurina ase de, to tahan la talent bi sai lobi. Bishi bishi moi la piche te tahan bohina ase, to ya, tahan ekta gana kuribo koise de, to moikhan sob ekelogte hunibo. To guys, aji la video ta tate end up kuri dibo. To apni khan ke ekta kobole mon ase, moi ene question khan huda ke olop galti hoise, mistake hoise koile to ene forgive kuri dibi na. To iman etu khan la to question khan hudi na, iman to nabanai na, etu para. galti mistake hoina thakise koile toh maaf kuri dibi koina etu janai di ase toh. Thik ase, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye bye.